Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no yog hnub vas thib 30 lub 9 hlis ntuj 2024, zoo siab rov qab tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau saum YouTube no. Ua ntej no Kab Yeeb yuav nrog nej sib tham hais li no na. Kuv yuav teb ob tug phooj ywg, ib tug nyob rau 52, ib tug nyob rau 78 Vwj Neb. Mas kuv teb koj tus phooj ywg nyob tom 52 li no na, kuv hais li no rau koj. Koj hnov kuv tsab xov xwm no na, tej zaum yuav txawv koj tsab na, kuv hais rau koj. Koj yog yawg tub nyob ntawm, koj puas tso xov xwm ntawm 52 koj mas kuv hais li no rau koj na. Tham txog ntawm Paj Yeeb Ntsha lawv cov teeb meem los mus rau Hmoob Lis cov mas, hnub no kuv hnov koj tso ib tsab xov xwm tawm thib 29 no hais tias tus Looj Lis no mas nws kuj tsis yog neeg zoo neeg liam thiab, nws xam maj ncai cais nws tus poj niam txog 3 xyoo tsis ti tus poj niam, tus poj niam los tsis ti nws. Es nkawd ua ua nkawd yeej tsis xav sib hlub lub neej thiaj puas tsuaj puas tsuv li no, kuv hais rau koj. Yawg kwv na, koj tsab xov xwm no tsis yog na, kuv qhia rau koj tias tsis yog. Vim koj tsis xav rau zoo, koj hais li koj tab tom yuam kev mas koj txhob hais, koj muab lwv kom tas na, kom Hmoob Lis txhob hnov, vim tau kuv hais koj li ntawd na. Kuv teb koj li no, cov teeb meem no yog Paj Yeeb Ntsha thiab Looj Lis nkawd cov, nkawd muaj tso tag nrho ntiaj teb sawv daws puav leej hais rau tsev Hmoob Lauj, tab sis tsis muaj neeg twg los hais txog Hmoob Lis. Hnub no koj los hais txog ntawm Hmoob Lis mas kuv hais rau koj yawg kwv na, koj hais tsis yog na. Vim koj hais tsis yog, los koj xav tias plaub nyob ntawm koj xub ntiag na mas koj twb hais tsis yog lawm. Ua neeg nyob yuav tsum paub poob yus tus kheej hais tias yus niaj hnub tawm xov xwm hauv ntiaj teb pom yus, luag paub tias yus phem yus zoo, yus ruam los yus ntse luag paub yus tas. Mas txhob hais li koj, hais li koj tias plaub tuaj, vim tau kuv koj tias plaub tuaj na. Koj to taub hais tias nkawd txawm sib ncaim pes tsawg xyoo los Looj Lis mas txawm dhuav, Maiv Lauj no dhuav npaum nkaus dhuav quav los hais li koj hais tsis yog. Vim tau kuv koj tias tsis yog na. Luag yeej dhuav npaum dhuav quav thiab. Luag nyob tsis tau ua ke los luag yeej tsis, yog nyob tsis tau ua ke muaj li koj hais, tus poj niam ntawd yuav tsum looj koov neej tsa, yuav tsum looj koov kwv tij lawm, ces kwv tij lawv yeej tau kho ntau zaus, neej tsa tau kho ntau zaus lawm. Tab sis kwv tij lawv tsis tau kho, neej tsa tsis tau kho ces hais li koj hais ces tab tom tsis yog na, lawv yeej tseem zoo. Qhov no mas qhov koj xej xeem dag, koj lo lus dag xwb na, lo lus no na. Koj twb paub Looj Lis nkawd twb sib kho pes tsawg zaus lawm. Neej tsa kho tsawg zaus, kwv tij kho tsawg zaus, nom tswv kho tsawg zaus, koj twb paub tsis txog qhov no, koj hais li koj yuav yog na. Qhov koj yog qhov txhaum plaub tam sim no lawv nrhiav Hmoob Lis nrhiav cai koj ces koj mag tam sim no ntag, koj puas paub na? Luag txawm zoo tsis zoo, luag txawm dhuav npaum dhuav quav lawm los niam fwj niam txoj cai, txiv fwj txiv txoj cai, saib leej twg tau cai xwb los koj twb paub los koj yeej tsis zoo hais na. Hnub twg no muaj lav tham no tias ub kwv tij kho npaum no zaus Looj yeej tsis zoo, neej tsa kho npaum no zaus Looj los tsis zoo, niam Maiv Lauj no tsis zoo, tus twg tus tsis zoo los twb tsis tsim nyog koj hais rau saum xov xwm no na. Mas kuv hais rau koj, koj lo lus no mas koj tab tom hais txhaum. Koj hais li koj Hmoob Lis nrhiav cai kiag rau koj ces koj mag kiag na. Koj twb paub tias peb sib cais npaum li no no ua li kwv tij kho tsawg zaus, neej tsa kho tsawg zaus, lav tham nyob qhov twg, nom tswv kho tsawg zaus. Koj muab tsis tau no ces koj mag ntag. Koj lo lus no lo lus dag kom koj tau plaub tam sim no mas kuv rau koj na. Koj hnov kuv tsab xov xwm no, koj muab koj tsab nplauv kom tas tsis pub tawm na, es koj txhob hais ib zaug ntxiv lawm, koj lo lus dag nrhiav plaub no mas kuv rau koj na. Xav kom lawv zoo, xav kom ntom ntom mam li hais. Luag txawm phem tsheej tsa tsi los luag nyob luag vaj luag tsev, plaub tsis yog yus plaub, plaub tsis yog yus hais. Koj hais li koj tsis yog na. Yog muaj npaum li koj hais, koj twb paub tias poj niam no yog yus tsis nrog nws pw txog peb lub hlis lawm, ces nws yeej tsis zoo siab. Poj niam nws tsis tau nrog tus txiv pw txog peb lub hlis ib ob lub hlis, nws yeej looj koov kwv tij looj koov neej tsa lawm na. Koj twb paub li ntawd ces koj ho muab hais tawm mas. Tsis paub cai hais ua dab tsi, hais ces hais mag plaub xwb ho hais rau koj na, koj tsab xov xwm koj tsis muab nplauv tawm sai sai, es kom koj txhob mag plaub ntsis Hmoob Lis hnov lawv muab av dej kiag rau tom xov tooj cia ces hnub twg lawv tso nrog hais plaub ces lawv qhib plho tias a, peb yeej hlub a, peb yeej hlub, peb tsis tau sib ncaim a, ua tus lav thais leej twg, peb tej niam txiv peb tsis tau sib ncaim a, peb yeej hlub. Ces koj hais li no koj tshov yaj ntawg nrau peb lub koob meej. Ces thaum no muaj nom muaj tswv nrog koj taug yeej muab koj nplua ntag, koj ruam mus koj, koj hais ua dab tsi? Koj twb tsis paub txog tej no koj muab coj los hais dab tsi na? Looj txawm dhuav mas Looj npaum dhuav quav los koj yeej tsis muaj caij hais no, qhov no na tsis muaj lav tham na. Maiv Lauj txawm dhuav looj npaum dhuav quav los yeej tsis muaj cai hais no, koj paub tias zoo li ntawd na. Es zeg no yog nyob tim Nplog no ces Maiv Lauj dhuav npaum dhuav quav ces txoj cai ces Maiv Lauj yeej. Tab sis Maiv Lauj khiav mus rau teb chaws Amelikas, Maiv Lauj mus yuav dua txiv tshiab ces Maiv Lauj cia li txhaum ntawm na, cia li txhaum qhov ntawd ces yuav tsum hais Maiv Lauj tso tseg, kom Maiv Lauj thov Looj kom tas. Lawv txawm ntxub koj npaum nkaus ntxub dab lawm los zeg no koj tseem yuav poob nyiaj los thov kom tag lub txim ntawd rau ntiaj teb. Es txhob hais li koj hais tsis yog na, koj tsab xov xwm no koj muab tso phiv loj na. Thaum Hmoob Lis loj zog koj npab taug koj tes taug tus nug tias koj pom wb sib ncaim thaum twg, wb ua li no muaj lav tham nyob qhov twg, wb kwv niam txiv kwv tij nom tswv kho tsawg zaus. Tsis tau kho lawm, wb ib niam txiv wb yeej zoo lawm ne. Koj muaj tsis tau lav tham twg koj mag ntag, yog koj ruam mus li koj, koj txhob hais ntxiv, koj muab lwv kom tas na. Tso mas tso tej yam yus tsis tau plaub, yam yuav tau plaub no txhob tso li koj. Koj dhuav npaum dhuav tawb quav lawm los koj yuav tsum fwj koj txoj cai ho, yawg hluas ho, hais li koj hais tab tom txhaum plaub ho. Mas kuv piav rau koj na, koj hnov kuv tsab xov xwm no muab koj tsab nplaum kiag pov tseg kom leej twg hais dej tsis tau tawm cia hais no rau koj na. Ib zog phooj ywg nyob saum YouTube, kuv hais no rau koj es koj ua dab tsi koj ceev faj na, muaj xab tib na. Tus neeg tawm tawm YouTube li koj thiab kuv luag tej paub paub na. Koj tawm txog qhov twg luag pom tus neeg luag paub, hnov koj lub npe luag paub na. Koj yuav mus hais tej yam tsis yog no koj txhob hais na. Ua neeg xav kom ntom ntom, hais mas hais kom yog yog. Koj puas paub tam sim no Hmoob Lis twb chim chim, chim los as. Nyiaj los yus tsis tau, poj niam los yus tsis tau, leej twg tseem tsis chim na, twb xav tua neeg xwb ne, koj tseem ua no ces koj txhaum kiag ntag. Mas hais rau koj na, koj tsab YouTube muab nplaum pov tseg kom tas na, koj txhob muab tso tawm lawm na. Kuv hais li no rau koj, ib zog phooj ywg nyob saum YouTube mas kuv teb koj li no na. Ces tham li no na phooj ywg na, tham li no wb xaus li no, koj tsab xov xwm wb tso tseg li no. Tab sis kuv tuaj qhov no mus rau uas tus Siv Yis Vwj na. Siv Yis Vwj na, hais no rau koj na, kuv yuav teb koj li no thiab. Koj tso koj cov xov xwm tuaj, kuv xav tias koj yog ib tug neeg ntse, ntshe koj yuav hais muaj paus muaj ntsis. Kuv mloog koj cov xov xwm koj hais tsis thwj tsis yog paus ntsis ne, tsis muaj paus muaj ntsis ne. Hais kom yog yog, hais kom thwj thwj. Koj ntse mus koj ib fab, koj mus tshawb koj ib fab lawm xwb, koj los hais fab no koj tsis paub txoj cai, koj hais tsis yog na. Xav tias koj yog ib tug neeg ntse ces koj yuav ntse txhua fab ces mloog koj hais seb koj yuav hais li cas. Koj tab tom hais tsis yog li mas kuv hais no rau koj na Siv Yis na. Koj qhov txoj cai koj hais no mas nws tsis muaj. Koj muab hais tsis yog li na. Koj tias koj los tuam tshoj rau xov tshoj no peb Hmoob txoj cai tsis muaj, cai pam tuag cai tshoob kos tsis muaj, kev cai koj yeej paub no. Koj paub tus quav tsi? Los tuam tshoj rau xov tshoj es yog tsis muaj txoj cai ua tau ib haiv Hmoob los tau ob peb puas xyoo no no. Tej nom thaud peb muaj vaj, vaj yeej teeb cia rau tuam tshoj no, cov tub cov ki cov niam cov txiv rau ib tiam rau ib tiam, ib txheej ua rau ib txheej los txog niaj hnub no na. Luag tseem tuav rawv na. Luag los nyob rau Nplog, Nplog muab txoj cai coj nias, luag tseem twb tsis tau ntseeg Nplog, luag tseem tuav luag txoj cai na. Es no tuaj rau Amelikas koj cia li tsis tuav Hmoob txoj cai lawm, koj cia li tias kom yuav Amelikas txoj. Es ua neeg nyob ntiaj teb na yuav mus ntseeg luag xwb, yus twb tsis ntseeg yus haiv neeg, yus twb tsis ntseeg yus txoj cai, yuav mus ntseeg luag txoj. Koj hais tsis yog na Siv Yis na. Kuv rau koj tias koj hais tsis yog. Koj yog tab tom rhuav na, koj tab tom nrhiav plaub na na. Kuv rau koj tias koj hais tsis yog na. Yog hais rau tom Amelikas, muab Amelikas txoj cai los hais mas yog koj qhov thiab, tab sis Amelikas txoj peb twb tsis siv na. Peb yog neeg poob teb poob chaw, Amelikas luag muaj luag ib haiv neeg no luag twb tsis yog yus haiv na. Luag tsis hlub yus na. Es yus caj neeg yuav tsum hlub yus, caj Hmoob yuav tsum hlub yus na, yuav tsum hais yus txoj cai li. Paub ua cia yam ua tseg puag tuam tshoj los rau xov tshoj no na. Tej laus koj tias tej laus tsis muaj cai los tuam tshoj rau xov tshoj no, peb cov Hmoob tsis tau muaj ib tug hais tias peb tsis muaj cai ces tso poj niam twb muaj txiv los tso mus yuav txiv yau tsis muaj ne. Nws qhuav muaj tus no xwb ne peb thiaj hais npaum no ne. Es koj twb tsis moog lub paus lub ntsis ne. Es koj tseem hais no koj puas paub tias zaum no tus chim chim suav tuag, tus zoo siab zoo suav tuag no, kev ua neeg nyob na. Hmoob Lauj tau noj nyiaj, Hmoob Lauj zoo siab. Hmoob Xyooj tog poj niam puag, Hmoob Xyooj zoo siab. Tab sis Hmoob Lis no nyiaj los poob, poj niam los yus tsis tau, lawv chim suav tuag xwb na. Hais li koj hais ces tab tom nrhiav kev tuag xwb los mas, ib hnub twg ces tej zaum dawv cav ces lawv muab koj Tsuav ces koj tuag kiag xwb mas koj twb tsis paub tias yuav tsum hav xam yus lub taub hau no kom yus txhob tuag sai no. Es hais kom yog no na. Ub, tij laug Siv Yis na, koj hais tsis yog na. Hais dab tsi hais kom ncaj ncees, qhov tsis ncaj txhob muab luag lwm txoj cai coj los hais rau saum yus cov neeg. Yus cov neeg es yus muaj yus txoj cai, yus yuav tsum muaj yus cov nom kho yus. Twb vim Tshaib Txais Zoo li no lawv thiaj teeb 18 xeem kom tuav txoj cai no ne. Es teeb 18 xeem los koj tseem tiav tsis tau zoo thiab es tseem yog Meskas txoj xwb. Ub, koj mas tab tom nrhiav kev tuag ntag na tij laug na. Nrhiav kev tuag, ib li ntawd koj yog niag neeg phem, koj muaj paj vav tsis zoo. Txawm tuag dua koj los koj tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv luag ntiaj tog qaum pes yuav tsis hlub. Yog koj lub niag npe phem luag tias cov niag no cov niag noob phem noob nkhaus, thaum mas niag txiv nkhaus npaum no phem npaum no, tsis hwm peb Hmoob txoj cai. Nws hwm Amelikas txoj cai thiab nws mus nyob haiv teb chaws twg mus nws hwm teb chaws ntawd txoj cai xwb. Tus no yog neeg phem ces luag tsis hlub koj tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv ces koj yug cuaj tus kaum tus ntse ib tug ruam ces thaum ntawd tus ruam ces teb chaws tsim ces koj paub mas ua neeg nyob yuav tsum paub hwj xwm yus tus kheej kom kav yus tej me tub me nyuam, kav yus tiam, kav yus tej tub tej ki. Ntse koj xwb ne, koj tuag dua koj los kom koj tej tub tej ki muaj tus ruam los teb chaws pab hlub pab fwm pob. Es cas koj tsis paub txog kev ua neej ua neeg, koj tsuas hais raws li koj lub qhov ncauj puv koj hais xwb. Yog koj ntse mus koj kuj mus hloov los thab npas Amelikas los, cas koj ho tsis mus, koj ho niaj hnub tawm hauv xov xwm no mas koj tawm hauv YouTube no, koj niaj hnub koj tso koj tej YouTube koj tso tej niag qub qub puaj tsaib no xwb ne. Niaj hnub no xov xwm tshiab ib hnub tawm ib yam ib hnub tawm ib yam, koj twb tsis muaj tswv yim tawm lawm ne, koj tawm cov niag puaj tsaib ub xwb ne. Es tshawb koj cov xov xwm los mloog ces cov puag tsaib ib ub xwb na, cov xyoo no twb tsis muaj, ib ob hnub no twb tsis muaj na. Mas ua neej nyob tij laug Siv Yis na, kuv rau koj, koj hais tsis yog na. Kev pam mob pam tuag los kuv rau koj. Luag tej laus pam ib tiam dhau ib tiam. Luag tej laus pam ib tiam dhau ib tiam, txoj cai yeej mus li ntawd. Luag tej hais kom tej tub tej ki pam niam pam txiv kom zoo xwb, niam txiv tu koj puag thaum taub hau luaj nrig los txog hnub no koj tej tsheej neeg koj tau pam niam txiv kom zoo koj thiaj tau koob hmoov, luag thiaj ua li no xwb. Luag thiaj hais li ntawd, tseem tub qaug koj na. Tej niam tej txiv luag yeej hais tias kom pam niam pam txiv pam zoo me ntsis na, pam zoo me ntsis xwb no ho tub qaug koj li cas na. Koj niag neeg pluag mas tsawg phav nyiaj tsawg kis nyiaj koj khuv khuv xim na. Ces koj hais tias ntau dhau los siv tsis tau. Tab sis luag tej neeg muaj mas ntawd mas tseem tsawg, luag xuas tsheb thauj nyiaj kiag tuaj los yeej noj tsis tag na. Es koj yuav mus hais txoj cai no twb tsis yog ne. Mas hais tsis hais kom siv tau, hais kom zoo, ua zoo hais kom luag haum teb chaws. Tus muaj ces ua cuaj ua kaum los tau, tab sis tus tsis muaj ces muaj thov, muaj kev thov los muaj kev zam. Es peb Hmoob txoj cai yeej ua li ntawd, qhua zam yuav tau zam, qhua ua yuav tau ua. Leej twg tha leej twg muaj ces tha niam tha txiv zoo me ntsis ces muaj koob meej nrov loj me ntsis. Tej no twb tsis qhuas koj los hais lawm na. Twb tsis qhuas koj los hais. Koj niam koj txiv tu koj puag tau taub luaj nrig no plhws ntshis koj los laus li no thiaj muaj koj na es. No koj tsis rau siab los mus ua neej, koj pluag koj niam koj txiv tuag tha li dev ces koj niam koj txiv tsis pov hwm ces koj pluag ib tiam dhau ib tiam ces tsis zoo looj mem, tsis muaj tub txawj tub ntse, tsis zoo looj mem txhawb ces khwv tsis muaj nyiaj tsis muaj tau nom tau tswv na. Luag tej thiaj hais li ntawd, hais no hais pab rau kom tha kom zoo ntsis kom koj thiaj muaj koob muaj meej xwb es nws yuav txhaum koj na Siv Yis, koj tej no koj twb hais tsis yog li ne. Yog li ntawd no yog koj tuag kiag koj cov niag tub ki xuas twm luag koj pov tseg xwb tsis tha li puas tub qaug koj mas. Tha los tua tus nyuag npua rau teb chaws pab kuv coj mus faus xuas twm luag rau tom kwj deg xwb, qhov no ces tub qaug ntag. Koj paub tias ua neej nyob ntiaj teb no na, tau nyias rau siab khwv nyias rau nyias lub neej, ntshai tsam tej niam tej txiv tuag, ntshai tsam yus tsis muaj thiaj rau siab ntso khwv, nruab hnub hmo ntuj thiaj khwv tiv tshav tiv nag ne. Es khwv khwv tuag los cia li ne. Es yus khwv los ua neeg zoo no nws tsis yooj yim na, ho yog yuav hais li koj tej lus mas nws tsis yog na. Vim tau kuv tias koj hais tsis yog na. Koj yeej hais tas txhua txhua yam tsis yog li na. Koj tias peb Hmoob tsis muaj txoj cai na. Tsis muaj txoj cai cas piv li tam sim no ua nyuj dab yog. Ua nyuj dab no nej cov kwv tij ua nyuj dab tus ntawd nws yeej tsis muaj phau ntawv teeb hais tias nyuj dab mas ua no ua no, nws tsis muaj li lauj. Tab sis nws tus txiv caj dab tuaj txog nws tias ua li no ces cia li ua li nws hais ces cia li zoo xwb ne. Tej no ces ntaub ntawv ntag, es nws yeej tsis xav qhia kom koj txawj na, nws cia nws ib leeg txawj xwb na. Tej zaj tshoob txiv xaiv no los tej lus dab tsi lus ntawd na. Kuv yog tus txawj txiv xaiv tshaj plaws tab sis kuv tsis pub nej txawj no cia kuv ib leeg txawj xwb na. Nej thwj tswv yim zoo kuv hais tag nej kawm tau ces nej mam txawj xwb na. Hais kom kuv teeb ntaub ntawv qhia koj kuv tsis teeb li no ces koj ruam koj na. Tshoob kos los tib yam nkaus na. Es tej no tseem tias ua tsis muaj ntaub ntawv ces tsis muaj txoj cai. Es yuav mus hais luag lwm haiv neeg txoj cai rau yus xwb, yus haiv neeg yus tsis hais txog. Kuv hais rau koj nej Siv Yis ne, tej teeb meem no mas koj hais tsis yog, koj hais muab txhaum loj heev koj hais tsis yog. Ua neej yuav tsum yoog yus caj Hmoob, yus caj neeg, yus caj neeg yog neeg ruam los yuav tsum yoog. Yus txhob mus yoog luag lwm haiv neeg. Peb cov no ua kam nyob Nplog teb no laus no peb tsis tau ntseeg twg twg ne, hnub no Nplog tuaj rhuav peb txoj cai tias kom peb noj nqaij haus cawv no mas poj niam thiab txiv neej mas muaj cai sib los mas zaum sib nphoo pes ntxuas mas koj tus poj niam los tuaj zaum puas kuv, kuv tus tuaj zaum puas koj, tus quas tus, peb txwv kiag tsis tau na. Peb tsis muaj txoj cai ua, peb tsis ua. Peb coj li no lawm, peb tsis ntseeg twg twg lawm, peb tsis zoo li koj lawm, peb txwv kiag. Nej cov poj niam yuav noj nej noj nej ib rooj, tsis pub nej los koom peb txiv neej rooj. Ne, Nplog tias ua cas nej ho ua li ntawd ua? Peb ua tsis tau lawm, peb txoj cai ua tsis tau lawm, ua no phib dab lawm lus hais no ne, ces thiaj tas plaub ne. Es yog ruam npaum li koj ces nyob tim koj ces muaj noj muaj haus ces lawv kom nej cov poj niam txiv neej tuaj zaum tug quas tug tuaj quas tug ces ib tsam koj thab kuv poj niam kuv thab koj poj niam ces nej thiaj liam li dev no mog. Dhau qhov no ces yuav ua dev no mog. Vim tau kuv hais li ntawd na, ua neeg nyob ntiaj teb no na, tej laus tsis muaj txoj cai tab sis pes tsawg tiam los tej laus tsis tau muaj cov ntxhais yuav txiv mus yuav txiv hlob txiv yau tsis muaj lawm. Koj twb tias muaj ntaub muaj ntawv tiam no thiaj neeg ntse, cas tiam no ho muaj cov yuav txiv hlob txiv yau no ntse qhov twg? Neeg phem tsis khaws tej niam tej txiv keeb kwm tau na, mas Siv Yis na, kuv hais rau koj tias koj hais tsis yog dhau lawm. Kuv paub tam sim no kuv mam paub zoo tias koj yog ib tug neeg phem thiab neeg nkhaus tshaj plaws lwm hiam tshaj plaws koj. Hais dab tsi mas koj hais tsis yog na Siv Yis na. Hais dab tsi hais kom yus muaj koob meej tawm saum lub YouTube kom luag pom yus os, luag paub yus os. Es yawg no mas ncaj thiab yawg no ntse npaum li no yog li peb txog cov teeb meem no los yawg puas mloog no, yawg mloog yawg hnov peb sim qhib yawg saib saib luag thiaj qhib yus saib os. Luag qhib kiag koj saib ces hais li koj cov koj hais Maiv Lauj lawv thiab Looj Lim lawv cov teeb meem no ces lawv qhib koj saib tib pliag xwb ces lawv tus muab lwv kiag lwm qhov tsis saib. Ces koj ne tsis nce koj li ntag Siv Yis. Ua ib tug neeg nyob ntiaj teb xyuas zoo zoo mas txoj cai yog txoj cai na. Koj paub na, tus tau nyiaj nws tau nws, tus tau neeg nws tau nws, tus poob nyiaj nws poob nws, tus tsis tau neeg nws nyob nws luag chim tshuav tuag na, ua cas koj ho tsis poob poob kom ua txoj cai ncaj ncees rau sawv daws yuav tau na? Hais kom ncaj ncees kom poob poob sawv daws yuav tau me. Kuv tus Kab Yeeb no kuv tsis ruam txij li koj lawm, kuv tsis ntse li koj tab sis kuv hais dab tsi kuv hais puv poob kom teb chaws yuav tau lawm. Luag pom kuv luag tsis tua kuv, luag pom kuv luag hlub kuv lawm. Luag muaj dab tsi luag khub khuab nrog kuv lawm. Hais li koj hais ces luag tsis khub khuab nrog koj li, luag paub tias koj yog neeg phem. Koj mus koom luag lub koom txoos twg los luag tsis rub koj los nrog luag sab laj li na, koj puas paub na? Neeg nyob ntiaj teb no, thaum no sab laj txoj cai no peb sab laj tsis haum tab sis yawg no los nrog peb phi haum. Tus yeej yeej ntau dhau lawm khib lawm, tus swb swb ntau deb dhau chim lawm, muab txo txij li no kho li no kom sawv daws yuav tau. Mas kuv rau koj, ua dab tsi ua kom ncaj nrab kom teb chaws yuav tau. Yus txhob mus yuav yus zaj kheej xwb, yus yuav yus zaj kheej xwb ces yus muab hais tsis yog siab dhau dhau lawm. Koj txawm pab tus tod los tus tod tsis ua koj noj, pab tus tod los tus tod tsis ua koj noj, hais dab tsi hais kom ncaj ncaj me. Ib tug txiv neej yawg nyob ntiaj teb no sawv sawv nruab nrab mas sawv ncaj ncaj. Cua tuaj sab twg tuaj los yus yeej tsis qaug tod, tuaj sab tod tuaj los yus yeej tsis qaug tod li, sawv ncaj ncaj xwb. Yuav ua nom ua tswv yuav coj rau teb chaws paub teb chaws pom yus mas yuav coj li no. Coj li koj ib sij pauv ib yam lus, hnub no mus qaug tod, hnub no mus qaug tod, kuv tus Kab Yeeb no kuv tsis ua li neb na, cov teeb meem no nej muab hais tawm tas kuv teb neb xwb na. Kuv tsis pom zoo nej ua li ntawd na, nej puas paub tias Hmoob Lauj no Hmoob Lauj phem, Hmoob Lauj twb tsis txawj hwm Hmoob Lauj lub taub hau no tias yog kuv ua khib Hmoob Lis Mus no yog kuv yuav tuag hnub twg na. Cuaj tug kaum tus hais tsis tau koj muaj ib tug ntse yuav hais koj. Cuaj tug kaum tus txov tsis tau koj ntshe muaj ib tug yuav muab koj txov lawm na. Yuav tsum txuag yus lub taub hau no kom yus siav nyob ntev tsis tas ntawd, tuag dua kuv los tshuav kuv tej tub tej ki no tus twg tsim txiaj los ntshe tseem los nrog teb chaws ua neej. Thaum luag chim siab tus luag muab koj txov tuag, koj cov tub cov ki no tus twg tsim txiaj no tau hais tus luag muab txov tuag du lug ces koj ua tsis tau neeg. Koj puas paub tias neeg nyob ntiaj teb no Hmoob no phem mus li no no? Koj twb paub tias lub ntiaj teb no ua tsov ua rog loj npaum li no na, ua tsov ua rog loj npaum li no, luag tus neeg chim siab luag ntse li koj luag chim siab lawm. Luag mas luag ib lub tswv yim tob tob luag cia tias hnub twg luag zoo txov koj luag mam txov kom koj siav tu no. Neeg ntiaj teb los txawj chim tib yam nkaus, thaum luag ua tsov ua rog puv ntiaj teb na, ua tsov rog puv ntiaj teb luag yeej txawj sib hais lo lus zoo thiaj tag, hais lo lus phem yeej tsis tag, tua tua teb chaws ntsoog tag lawm yeej kawg los sib hais thiaj tag. Yog tsis sib hais, tus yeej ces yeej dawb yeej do, tus swb ces swb dawb swb do, tsis txawj sib hais ces yeej tsis tag li. Tab sis tus chim ces yeej chim tas sim neej, ces luag yeej khub khuab ua tswv yim khub khuab ib yam tob tob, luag yeej yuav ua kom ib hnub twg los yuav tsum muab koj ntxuav kom koj tuag, koj txawm yuav ntse npaum li cas los ib hnub twg muaj ib haiv neeg yuav tsum txov kom laib koj no na. Los peb ua neej nyob ntiaj teb no hais tsis hais kom ncaj ncaj, koj hais tsis ncaj ces luag tsis mloog koj thiab luag tsis nrog koj hais, yog luag ntsib koj nyob deb luag taw tes, nyob ze luag taw ncauj tias yawg ne yawg hais li no ne. Ces koj twb hais tsis yog ne, 90 tus tias koj hais tsis yog ne. Txoj cai Amelikas mas hais li koj los mas, txoj cai Nplog twb tsis hais li koj hais, txoj cai Hmoob twb tsis hais li ntawd ne. Yog hais li txoj cai Amelikas hais li koj ces niaj hnub no ces nej cov Hmoob nyob tim koj ces kuv muaj nyiaj ces kuv tuaj yuav koj, tab meeg tuaj yuav koj poj niam tom tsev los yeej tsis tuaj qhov koj, yog hais li koj hais na. Es koj muaj nyiaj txiag ua txoj cai na. Es yog kuv muaj nyiaj kuv tab meeg tuaj yuav koj poj niam na, hnub no kuv nyiam, koj nyiam koj tab meeg tuaj yuav kuv tus los yeej hais tsis tau li ne. Qhov no ces luag ntse ces luag teb chaws luag nom luag tsev luag ntse ces luag muab ua kom nej tuag, kom nej sib tua kom nej tuag tas, koj puas nco Hmoob lo lus sawv liab ces miab dav no txawm zoo li no ntag. Ruam rau tej tias sawv liab ces miab dav no na. Es koj twb tsis paub txog tej no koj yuav hais li ko. Txoj cai muab nyiaj txiag coj los ua txoj cai ces txog thaum kawg ces yuav mus li no ces yuav tuag tag li mus. Luag tej tias txoj cai yog txoj cai, kom yuav tsum yuav txoj cai no, es yuav tsum muab txoj cai coj los hais pob. Es tsis muab txoj cai coj los hais ib lub teb ib caj neeg no ces yuav tsum muaj ib txoj cai no. Es yus tsis mloog yus txoj cai es yuav muab nyiaj txiag ua txoj cai, muab nyiaj txiag ua txoj cai ces siav tu xwb mas koj tsis paub na. Teb chaws no mas hais rau koj na, muaj cov Nplog txawj dab coob coob. Teb chaws no koj ua ntau ces lawv tsis tua koj, lawv nqa lus nyiaj rau mab sua ces koj siav tu, koj tsis tau nyob hauv lub ntiaj teb no ne. Ho teb chaws tim koj mas nws tsis muaj, tab sis tej zaum muaj los nej yuav paub tsis txog. Teb chaws tim koj ces txog thaum kawg ces lawv cia li tso laib tos kev ces muaj maj xij pej ntsia tau puv kaum ces koj hlwb tawm plaws xwb mas ces tas plaub xwb, tas li xwb mas. Ua neej nyob ntiaj teb hais dab tsi hais kom ncaj ncaj me, nej hais tsis ncaj tsis yog nej hais ua tsi. Hais qhov siv tsis tau mas txhob hais, hais rau ntiaj teb hnov ces lawv muaj swb kiag mloog ub. Yog yawg no hais, yawg no tsis muaj laij os, lawv muaj swb kiag lwm qhov ces khob nej tsis nce na, Siv Yis na, kuv teb koj li no, sab xov xwm mas kuv teb koj li no, thiab teb tus kwv tom 52 teb nej, nej hnov kuv tsab xov xwm no, nej xav ua dab tsi ua kom ntom ntom mas ua, ua tsis ntom txhob ua na. Ua tsis ntom txhob ua, neeg ntiaj teb na tus ruam los muaj, tus ntse los muaj, tsis yog yus thiaj ntse xwb na. Lawv yeej muaj cov ntse dua yus thiab na. Mas piav li no peb cov nram qhauj YouTube mas txhob ua xiam xwb li neb na. Neb ua xiam xwb dhau lawm na. Mas nyob zoo ob tug phooj ywg hais li no rau neb xwb. Tham li no qhia no kom neb paub neb rov qab coj los xwv xam dua hais tias yog ua cas ho ua li ntawd. Coj los xwv xam seb yog ua li cas. Kuv muab hais li no ho dhau lawm. Ces kuv tseem rhuav nyob li Siv Yis los xwv xam zoo ces kuv tseem rhuav mus txog Hmoob 18 xeem thiab. Es kuv tseem muab cai Amelikas coj los hais thiab xwb. Es kuv twb tsis yog Amelikas ne. Es cas kuv muab txoj cai Amelikas coj los hais twb tsis yog Hmoob txoj, lawv txoj xwb, ces muab lawv txoj coj los hais rau peb. Lawv teeb lawv txoj peb twb tsis yuav. Zoo li no thiaj muaj cov uas txiv neej ntse thiaj muab poj niam me nyuam ntim rau hauv tsheb tas no ya ntxiag puag tom fiav txwv tuag tas du lug nej twb hnov dua los sav. Vim lawv muab lawv txoj cai quav dev no coj los khooj nej ntag, cov neeg ib txhia neeg ntse thiaj tuag tas li ntawd ne. Es nej, peb tsis paub, peb paub los mas peb paub tias nej hais tsis yog no kuv thiaj tsawm neb na. Mas tej no nej txoj cai Amelikas txhob muab coj los hais lawm na. Cai Amelikas cia Amelikas hais xwb, cai Hmoob cia Hmoob hais xwb. Txhob muab Hmoob coj los lob rau saum Amelikas, txhob muab Amelikas coj los lob saum Hmoob. Nej mus nrog Amelikas ua plaub mas mus yuav Amelikas txoj, nej Hmoob ua plaub mas nej yuav nej txoj xwb. Tham no rau nej na, Ob tug phooj ywg, sib ntsib li no xwb, nyob zoo nej na.